Ya, bisa minta tolong agak maju ke depan karena kita masih segini ya, supaya penuh, supaya nggak usah teriak-teriak juga ya. Oke, welcome, selamat datang ya, luar biasa. Oke, luar biasa, kita baru bertemu ya di sini semua. Salam kenal, nama saya Ana, Ipen Ana. Ya, kita dari Hagios Internasional. Kita sama-sama mau nyanyi ya, kita mau bernyanyi sama menari, oke? Ya, yuk kita berdiri semua. Kita mau menyanyi sama-sama. Oke, kita bernyanyi Second Unveiling ya. Oke, 1, 2, 3. Second unveiling, cry over winning, inside the overflow. Laat elke natie, elke creatie, belonen eeuwige God. Elke tong in hemel en aard, zal mag belijden, elke niemand meer voor elkaar. Aanbidden, u wordt opgehoven, o God. En als Second unveiling. Second unveiling, ga overwinning. Er zij de eeuwige God. Laat elke natie, elke creatie, buigen voor de eeuwige God. Elke tong in hemel op aard, zal mag belijden. Kita nyanyi lagu ini ya, lagu Indonesia, oke? Siap penari? Siap penari buat Tuhan? Haleluya.
We want to dancing. Kita mau nari sama-sama ya. Woo! Dancing in the joy of the Lord. Dancing in the joy of the Lord. Dancing in the joy of the Lord.
God, this song is called Waymaker. Because we know our Father is a Waymaker. Yeah? Amen.
That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Who you are. That is who you are. That is who you are. That is who you Praise the Lord Jesus Christ. Say together. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you.
adakan di dalam kehidupan kami. Engkau Allah satu-satunya yang kami sembah dalam kehidupan kami Tuhan. Engkau kekuatan kami Tuhan. Engkau perlindungan kami Tuhan. Engkau yang kami andalkan di dalam kehidupan kami Tuhan. Kami boleh bersyukur kepada siang hari ini Tuhan. Kami boleh berada di tempat ini Tuhan. Karena kami ingin meninggikan Engkau Tuhan. Kami memuji-muji Engkau Tuhan. Kami ingin mendengarkan sebagian daripada firman-Mu Tuhan. Firman yang merubah kehidupan kami. Tuhan terima kasih Tuhan. Berkati persekutuan ini Tuhan. Berkati hamba-Mu Pak Paul yang akan menyampaikan firman-Mu Tuhan. Biar ibadah kami semuanya ini untuk menyenangkan hati-Mu Tuhan. Nama Tuhan dipuji ditinggikan di dalam kehidupan kami. Berkati Tuhan. Sekali lagi Bapa Roh Kudus pimpin kami Tuhan. Berkati kami, penuhi hidup kami dengan kebenaran, kekudusan, kesucian-Mu Tuhan. Ampuni segala dosa dan kesalahan kami Tuhan. Kami mau menghadap tahta hadirat Tuhan yang kudus dan suci. Urapi hamba-Mu dengan urapan spesial dari sorgawi-Mu Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, haleluya. Amin. Amin. Haleluya. Shalom allemaal. Ik ben Joseph Paulsen. Ik word in Tabekesinger hier in Zoetveen Oud. Ik ben blij mee omdat wij deze godsdienst kunnen maken. Ja, bedankt memuji dat deze dienst mogelijk kita makan ya. Semua bisa bahasa Indonesia kecuali Esther. Esther en ja, Alin Esther. Benjamin. Benjamin bahasa Indonesia. Iya. Bahas ya, Benjamin Surabaya. Ja. Oh, bahasa Indonesia aja ya. Mag dat in Indonesisch, Esther? Ja, met een beetje, ik spreek in bahasa Indonesia. Ik bedoel dat mijn taal is bahasa Indonesia dan mereka in het Nederlands vertaal. Ya, kayak gitu ya. Gitu. Ya, saya Joseph Paulsen, saya tinggal di sini, tetangga kalian. Dus, ja, mijn naam is Joseph Paulsen, ik ben een buurman van jullie, ik woon hier in Zutphen. Saya senang sekali kalian kita semua bisa kumpul. Terima kasih buat Muji. Ini pertama kali kita ya kumpul lagi setelah berapa tahun? 1 tahun. 1 tahun. Ik ben heel blij dat we hier met z'n allen kunnen zijn. Het is een jaar geweest sinds dat we bij elkaar zijn gekomen hier in Zutphen. Ini adalah ibadah. Kita dulu sudah pernah bikin ya 2 tahun yang lalu di sini, tapi karena kita sulit mendapatkan tempat, kita pindah ke Den Haag. 2 jaar geleden hebben we geprobeerd om hier een dienst te houden. Alleen door problemen met locatie vinden waren wij naar Den Haag Tapi verhuisd. dari 3 tahun yang lalu saya cari Muji, nggak ketemu. Maar 3 jaar geleden zocht ik mevrouw Muji en ik heb haar nooit kunnen vinden. Ya, saya udah cari ke tempat kerja yang lama ya, nggak ketemu. Katanya sudah pindah, dia bilang ya. Ik zocht haar bij haar oude werkplek en ze zeiden dat ze al verplaatst was. Ya, malam ini nggak lama ya, kita cepet aja. Tema kita itu adalah Gua Adulam. Laten we het Ja. kort houden. Onze thema gaat over het grot van Adulam. Ya, from zero to hero. Van nul tot een held. Ya, tapi sebenarnya saya mau cerita ini dulu. Kenapa saya kemari ke Belanda? Maar eerst wil ik een verhaal vertellen. Waarom ben ik hier naartoe gekomen, naar Nederland? Saudara, ratusan tahun yang lalu, ya, orang Belanda datang ke Nusantara dan memberitakan Injil, ya. Mijn broers en zusters, 100 jaar geleden kwamen de Nederlanders naar Indonesië, naar Ja. Zuidoost-Azië. Opa-opanya Benjamin, opa-opanya Esther. De opa en oma van Esther en Benjamin zijn dus naar Datang Nederland ke gekomen. Indonesia, beritakan Injil toh. Indonesië gekomen. Opanya Api juga datang ke Indonesia. Aduh, ya, kita berutang Injil pada mereka. Dus wij zijn beschuldigd aan de evangelie. Met de Waktu evangelie. saya tinggal di ACC, saya dulu tinggal di ACC di sini.
Toen ik, selama 3 tahun. toen ik nog op het AZC woonde, hier in Zutphen 3 jaar Terus geleden. kita ada pelajaran bahasa Belanda, ya A1. En wij hadden Nederlandse lessen, Ja, A1. Kami semua cuma masuk kelas 2 kali lalu kita pindah A2. Wij zaten in de lessen twee keer en toen gingen we verder naar A2. Lalu kita gelijk. pergi ke ROC, lalu kita langsung pindah B1. Cuma 1 bulan kita pindah B1. En na een maand gingen we gelijk B1 doen. Nah, kita sekarang sudah selesai B1 semua En ya. natuurlijk zijn we nu allemaal klaar met B1. Malah anak saya sudah C2 kali ya. Mijn- C2? C1. En mijn C1. zoon heeft zelfs een C1. Dan yang luar biasa, apa yang membedakan kenapa kita bisa langsung lewat B1 sementara teman-teman di ACC A1-nya sampai 6 bulan. Wat buitengewoon was, waarom konden wij heel snel van A1 naar B1, naar B1, Karena terwijl onze vrienden nog 6 maanden lang in A1 zitten? karena kami bisa baca tulis. En dat komt A, omdat B, wij, C, D, E, F, G. en omdat wij ABC Huh? kunnen lezen en schrijven. Kalau Belanda tidak datang ke Nusantara, ya kami biasanya Honocoroko. Als Nederland nooit naar Indonesië waren gekomen, dan lazen wij Hanacaraka. Honocoroko, Data Solo, Podojoyo, Yomogo Potongo ya. Ja, basisschrift. Atau mungkin Alibatasa. Ya. Dan mereka semua nyangkut di A1 semua lama sekali dan bahkan sampai sekarang ya bahkan ya lambat sekali mereka belajar ya. En dus al onze klasgenoten, zij zitten nog in A1 of misschien zijn ze gekapt met A1, Nederlands leren. Kita suka tidak suka Belanda datang ke Nusantara membawa banyak sekali berkat. Of we het leuk vonden of niet leuk vonden dat Ja. Nederlanders naar Indonesië zijn gekomen, ze hebben heel veel zegeningen gebracht voor ons. Tanpa Belanda, Indonesia tidak punya kebun sawit. Zonder Nederland had Indonesië geen Palmolie. palmolie. Tanpa Belanda, Indonesia tidak punya bendungan yang besar-besar. Zonder Nederland hebben we geen dammen, dijken. Tanpa Belanda, Indonesia nggak punya jembatan-jembatan yang bagus. En zonder Nederland hebben wij geen goede bruggen. Tanpa Belanda, kita harus akui kita ini nggak punya perkebunan tebu, tidak punya pertambangan minyak, tidak punya segala-galanya. We moeten het eerlijk toegeven, zonder Nederland hadden wij geen olie, geen vestiging. Tahun 1945, Indonesia berdiri menjadi negara Indonesia. En in 1945 werd Indonesië het land Indonesië. Uangnya dari mana? Waar komt het geld Hartanya dari vandaan? mana? Dari perusahaan-perusahaan Belanda yang diambil alih oleh pemerintah Indonesia yang baru. De rijkdommen Ja. kwamen van de bedrijven van Nederland die toen overgenomen werd door Indonesiërs. Suka tidak suka itulah fakta. Cuma Indonesia membuat perspektif yang lain dari fakta tersebut bahwa Belanda VOC menjajah Nusantara, menjajah Indonesia bukan Nusantara. Of wij het leuk vinden of niet, het is wel een feit. En Indonesië probeert het perspectief te draaien dat Nederland Indonesië heeft gekoloniseerd. Bukan Indonesia, Nusantara sekarang. Niet eens Indonesië, Nusantara. Karena dulu itu tidak ada Indonesia. Want in die tijd was er geen Ja. Indonesië. Indonesia baru ada tahun 1945. Indonesië bestond vanaf 1945. Ini yang penting. Tanpa Belanda tidak pernah ada nama Indonesia. Zonder Nederland Ja. is er geen naam Indonesië. Adanya Kesultanan Siliwangi, Kesultanan Demak, Kesultanan Tidore, Kesultanan Aceh. Wij hadden dan alleen maar eilanden, sultans en eilanden. Ya, Kesultanan sebut tadi Aceh, Demak ya. Dus van verschillende. Tapi kemudian VOC membuatnya menjadi satu Hindia Belanda. En de VOC maakte het één. Hindia, Hindia Belanda, Nederlandse Oost-Indië. Dus ja, de Oost-Indische. Ya, bagus ya. So, Belanda sangat berjasa buat Nusantara. Dus Nederland heeft veel zegeningen gebracht voor Indonesië. Ada orang Belanda yang tidak baik.
ada, selalu ada di dunia ini, selalu ada orang tidak baik. Er zijn zeker Nederlanders die geen goede mensen waren. Untung Belanda masuk ke Nusantara. Kalau tidak masuk Nusantara, maka ISIS yang masuk ke Indonesia. Maar gelukkig kwam Ja? de Nederlanders naar Oh. Nusantara en niet ISIS. Ya toh? Yang masuk nanti Khamenei masuk ke Nusantara, ISIS masuk Nusantara, Taliban masuk Nusantara. Dan kwamen Oh. er andere groepen in Indonesië. Ya, ada Terroristische. Muslim, teroris, ada radikale Muslim. Toh? Dat is de realiteit van de leven. Kenyataan hidup. Nah ini ya, so kita berhutang Injil kepada Belanda. Dus wij zijn beschuldigd met evangelie aan Nederland. Makanya kami sekeluarga datang dengan segala keterbatasan kami, tapi dengan kuasa dari sorga. Daarom zijn wij in Nederland gekomen met al onze limieten, maar toch met de kracht van de hemel. Ya, kita komunitas Hagios, kita ada ribuan orang di Amerika, di Indonesia, di Australia, di Hong Kong, di Eropa. En met onze gemeenschap Hagios, we hebben duizenden mensen wereldwijd in Amerika, Australië en Hongkong. Aktivitas kita ada 3. We hebben 3 activiteiten. Koinonia, fellowship seperti ini. Dus een fellowship zoals deze, Koinonia ya. dat heet een koinonia. Marturia, ya kita memberitakan Injil. Marturia, dat is dat wij de evangelie verspreid. Dan yang terakhir adalah kita melakukan diakonia, berbagi hidup kita, berbagi makanan kita kepada sesama. En diaconie, en dat is onze eten met elkaar delen. Masalahnya di Belanda hampir tidak ada orang miskin. Het probleem is, in Nederland hebben we bijna geen arme mensen. Maksudnya miskin itu apa? Maksudnya miskin adalah kamu tidak punya makanan, tidak punya pakaian, dan kamu tidak punya rumah. Wat wordt er bedoeld met arm zijn? Dat betekent dat je helemaal geen eten hebt, geen kleding, geen huis. Jadi kalau ada orang di sini nggak punya makanan di rumah, nggak punya roti, apa yang harus dia lakukan? Dus als iemand hier geen eten heeft of geen brood thuis heeft, wat moet hij dan doen? Berdoa. Moeten we dan bidden? Kalau berdoa kelamaan, Bidden duurt te lang. pergi ke gemeente. Dan kunnen we naar de gemeente. Ya, hari ini minta besok dapat. Vandaag vragen we erom, Atau morgen bahkan hari krijgen ini we minta het. 1 jam lagi dikasih dikirim tuh Of zelfs, rotinya. als wij het vandaag vragen, krijgen we het vanavond weer terug. Kalau hari ini nggak punya roti, berdoa, nyampenya kapan? Als wij vandaag geen brood hebben en we gaan bidden, wanneer komt die brood dan? Wallahu alam hanya. Dat weten we niet. Nggak tahu kapan ya toh? Disesuaikan dengan kadar lapar dan kadar iman masing-masing. Het hangt af van je geloof en van hoe honger je hebt. Toh? That's the fact, ya, that's the reality pada Nederland daarom. Ya, geloof niet, de Nederlandse mensen aan God wel. Makanya orang Belanda tidak percaya dalam Ya. dalam Orang Belanda lebih percaya kepada gemeente daripada Tuhan. Nederlanders geloven eerder in de gemeente dan in God. Karena Tuhan jawabnya lama banget, tapi gemeente kalau jawabnya lebih dari 1 hari, kita akan tulis surat lagi yang banyak. Omdat God neemt zijn tijd met reageren, maar de gemeente, als ze het 1 dag te laat zijn, kunnen we nog meer brieven schrijven. Amin nggak tuh? Jangan diaminkan. Jangan amin ya. Dan moet Ja, je geen daar amin geen ya. amen voor Geen amin. zeggen. Maar dat is de realiteit pada leven in Nederland. Tapi itu kenyataan hidup dalam Belanda. Ya, oke. Nah, itulah sebabnya kami sangat sungguh-sungguh ingin memberitakan Injil kepada Belanda. Dat is waarom we heel, Ja. heel graag de evangelie willen verspreiden. in Saya Nederland. datang ke Belanda dengan 1 tiket one way. Ik kwam in Nederland met een one-way ticket. Mungkin nggak? Is dat mogelijk? Nggak mungkin. Dat is Kemarin dia onmogelijk. datang 1 tiket, satunya booking tiket. Nggak boleh masuk, berangkat aja nggak boleh dari Indonesia. Mijn nicht, ze probeerde hierheen te komen met maar 1 kaartje. Dat mocht niet, ze moest een Sampai terugkaartje. agentnya ngamuk-ngamuk di marah-marah di bandara di Jakarta. Wah. Akhirnya boleh masuk tuh sudah 3 jam nunggu. En toen haar agent boos de vluchthaven belde, toen pas mocht zij naar binnen. En dat duurde 3 uur. Saya datang cuma 1 tiket.
Ik kwam hier in Nederland Saya met cuma één bawa satu kaartje, tas backpacker, ya, één rugzak bawa sedikit pakaian, en een beetje en wat pakai kleding. sepatu bolong-bolong, maksudnya sepatu yang model anak muda begitu. Saya pikir biar necis. En ik had van die schoenen die heel erg hip zijn, Ya, dengan banyak lubang di sepatu-sepatu itu. met veel gaatjes in de schoenen. Dan saya datang bulan Januari tanggal 12. En ik kwam in januari, 12 januari Dingin. 2018. Het was hartstikke koud. Kakinya dingin, bolong sepatunya. Mijn tenen waren aan het bevriezen. Er zat gaatjes in Koud. namelijk. Dengan main full en main teen. Koud. Ya. Ya maaf saudara, tentakel saya sampai masuk ke dalam. Saya mau kencing, dia bingung, mana nih Bu? Udah gak ketemu lagi. Saking dinginnya. Ik weet niet hoe je dat moet vertalen. Nee, wij snappen het wel. Ja. Saking dinginnya ya. Waduh, 0 graad in Nederland. Nee, dat is niet goed. Full Adi. Saya masuk ke imigrasi, terus saya dicegat, mana tiket pulangnya? Ik kwam bij immigratie en toen werd ik gestopt. Ze vroegen, waar is jouw kaart naar huis? Saya bilang nggak punya. Ik zei dat ik dat niet had. Kamu kesini mau apa? Wat wil je hier doen? Saya mau memberitakan Injil. Ik wil de evangelie verspreiden. Petugas imigrasi bingung. De agent bij de immigratie zat in de war. Saya sih pikir, dia pikirnya begini. Emang di Belanda kekurangan Injil kah? Kekurangan orang Kristen kah? Ik denk dat hij dacht waarschijnlijk, hebben wij tekort aan christenen hier in Nederland dan? Untung saya nggak bilang mau beritakan Injil di red light. Gelukkig zei ik dat niet bij de ballen. Ik ga nu di red light evangelisasi Tun. Di rodeling. Ya kan? Bagus ya. Akhirnya singkat cerita, saya bisa masuk ya. En kortom werd ik toegelaten. Dengan mudahnya masuk saja begitu. Ik kon gewoon binnen Nederland komen. Ya, dan hari ini saya warga negara Belanda. En vandaag ben ik een burger Ja. van Nederland. Paspor saya merah. Ik heb een rode paspoort. Saya waktu punya paspor Belanda, saya pergi ke Israel. Toen ik een Nederlandse paspoort had, ging ik naar Ya, Israël. verder mijn studie in Haifa Universiteit. Dan ook mengikuti pelajaranku di Universitas Terus aku Haifa. pulang dari Israel, masuk ke imigrasi lagi. En ik kwam uit Israël De naar eerste keer na saya jadi citizen Belanda ya, pertama kali saya pergi itu. de eerste keer dat ik uit Nederland ben gekomen met een rode paspoort. Dulu saya masuk dengan deg-degan ya, bisa masuk nggak nih, tiket cuma satu. Vroeger was ik bang, want ik dacht ik heb maar één kaartje. Tapi waktu saya paspornya merah, saya masuk ke imigrasi Belanda dan si petugas imigrasi bilang, citizen of Netherlands, come here, through here, passport. Toen ik met mijn rode paspoort naar het buitenland ging, ze zeiden, oh ja, burgers van Nederland, jullie mogen hier. Saya jalan dengan gagah perkasa, saya begini caranya. Paspor merah. Ik ging zo door de poort met mijn rode paspoort binnen. Ya Mr. Bean dah jalannya gitu. Ik liep net als Mr. Paspor Bean. saya. Nederlands. Pas langsung lewat imigrasi, nggak pakai deg-degan. Ik hoefde niet bang te zijn. Singkat cerita, saya di Eropa kita baptis mungkin sudah lebih dari 400 orang. En kortom, hier in Nederland hebben we bijna 400 mensen gedoopt. Ya di Jerman, ya kita baptis banyak sekali orang-orang imigran dan juga orang Jerman juga di Berlin. En in Duitsland hebben we veel migranten, maar ook echt Duitsers gedoopt in Berlijn. Di Belanda juga banyak. Hier in Nederland ook. Selama kami pelayanan di Den Haag mungkin sudah lebih dari 10 orang kita baptis.
Dan, 15 mungkin ya. we hebben denk ik in Den Haag rond 15 mensen gedoopt. Pastor Marcel juga ikut baptis. En Pastor Marcel is ook Tiga ya, meegedaan Sel? met dopen. Pastor Marcel dibaptis 3 orang sudah. Hij heeft Dihitung al 3 saya. mensen Catat gedoopt. itu. Je moet het ook opschrijven. Good ya. Orang Belanda loh, yang saya baptis. Nederlanders, Nederlandse mensen. Luar biasa ya. 2015 Tuhan bicara sama saya, kamu pergi ke Eropa. In 2015 kwam God tot mij en zei hij, je moet even naar Europa. Dia marah sekali. En mijn vrouw werd boos. Kenapa tidak ke Australia atau Amerika atau Inggris? Waarom gaan we niet naar Australië of naar Amerika of naar Engeland? Karena dia guru bahasa Inggris. Omdat zij een Engels docent Dia is. bilang, ya nggak tahu Tuhan suruh ke Belanda, Tuhan suruh ke Jerman, Tuhan suruh ke Eropa, bukan ke Inggris kok. En toen zei ik, ja, hoe moet ik dat weten? God zei dat wij naar Europa moeten. Duitsland, Nederland, gewoon Europa. Dan inilah kami sekarang ada di sini. En Ya. vandaag zijn we hier. Tuhan sertai, Tuhan cukupi. En God, Ja. God zorgt voor ons. Dan kami sekarang kita buat jemaat di Den Haag. Dan hari ini kita bikin juga di Zutphen sama Muji dan kalian semua. En wij hebben een gemeenschap in Den Haag. En nu door mevrouw Moesie hebben we hier ook een gemeenschap, hier in Zutphen. Dan kami membuat komunitas Gua Adulam. En wij maken een gemeenschap in het grot van Adulam. Di Belanda kami baptis pertama kali, di Den Haag pertama kali namanya Peter. In Den Haag hebben we, is de eerste persoon die we hebben gedoopt, Peter. Peter ini adalah homeless. Peter is dakloos. Dia tinggal di pantai Scheveningen, di tepi pantai dia pakai kemah kecil. Hij woont op het strand van Scheveningen. Hij woont in een tentje. Ya, Peter ini benar-benar biang kerok. En hij is echt nul. Komunitas kami di Den Haag ada seharusnya ya sekarang ini ya kita 50-60 ya rutin datang ya 40-50-60 datang. Dus een gemeenschap in Den Haag, we hebben ongeveer 40-50 mensen die elke week komen. Kalau datang semua 100. Als iedereen er is, dan is het 100. Dan zijn er Peter 100 ini yang mensen. ajak mereka semua datang. En Peter is de reden waarom ze allemaal komen. Jadi 100 orang diundang sama Peter, yang 50 dia tendang, dia usir juga. Dus 100 mensen, en allemaal mensen die Peter heeft uitgenodigd, 50 daarvan zijn mensen die hij weg hebben gekikt. Pusing sekali saya kita sama si Peter ini, terutama Marcel yang tinggal satu kamar sama Peter. Ik krijg echt hoofdpijn van hem. En vooral pastor Marcel die een kamer moet delen met hem. Peter sekarang tinggal di pastori kami di Den Haag. Hij woont nu bij ons in de Dari pastorie in homeless, Den dari Haag. tenda, ya terus kemudian dia tinggal bersama dengan semua pelayan Tuhan di pastori kita di Den Haag. Van een dakloze man op Scheveningen woont hij nu met al onze bedieners van God in de pastorie in Den Haag. Nanti kita cerita Peter lagi. Straks hebben we het weer over Peter. Dan kita cerita komunitas Gua Adulam. Nu hebben we het over het gemeenschap in Apa het itu grot Gua van Adulam? Adulam. Wat is dat eigenlijk? Gua Adulam ini tempat Daud lari waktu dia diburu sama mertuanya. Dit was een grot waar David naartoe rende toen hij vluchtte van zijn schoonouders. Buronan mertua, Punja. Pernah jadi buronan mertua nggak? Ben je ooit een gevluchte Ja. geweest van je Buronan schoonouders? mertua. Saya pernah jadi buronan mertua 7 tahun. Ik ben 7 jaar een vluchteling geweest van mijn eigen Bener-bener schoonouders. lari ya, dia sama saya lari karena waktu itu kita difitnah. Wij gingen oprecht wegrennen. Nanti kapan-kapan kita cerita, tapi sekarang mertua saya tinggal sama kita di sini. Tapi mertua sekarang dapat visa 5 tahun Belanda dan lagi ke Prancis ketemu adiknya dia. Wij zullen jullie een keer vertellen daarover. Vandaag woont mijn schoonmoeder bij ons. Ze heeft een visum van 5 jaar gekregen. Nu is ze het zusje van mijn vrouw aan het bezoeken in Frankrijk. Ayat masnya Ana adalah sekalipun ayahku dan ibuku meninggalkan aku, Tuhan tak pernah tinggalkan aku. Haar vers was, zelfs als mijn ouders mij hebben verlaten, God zal me nooit verlaten. Ya, amin. Amin. Ayat masnya saya, Tuhan akan memperdamaikan orang-orang benar dengan musuh-musuhnya. Mijn gouden vers is, God zal
vrede geven tussen mensen en hun vijanden. Sebab saya bingung, ini sudah ruwet begini sama mertua, gimana damainya ya? En ik dacht, ik zit al zo erg in de problemen met mijn schoonouders, hoe wil ik vrede gaan hebben met hem? Sampai saya bilang sama dia, kita nggak pernah ceritain mertua saya kepada orang-orang, karena kita hormat sama mertua. We hebben het nooit over mijn schoonouders bij mensen, omdat ik respect voor ze heb. Tapi betapa sakit hati anaknya toh. Maar het doet toch wel pijn voor hun kind. Tapi akhirnya Tuhan berdamaikan kami. Hari ini mertua tinggal sama kita. Maar gelukkig Amen. heeft God vrede gegeven aan ons en nu woont haar moeder bij ons. Dan kita lagi merayu beliau supaya mau tinggal terus sama kita. En wij proberen haar te overtuigen om hier te wonen. Met ons Nah, te Daud wonen. ini buronan mertua nih. En hij is dus een gevluchte van zijn schoonouders. Apa yang aneh di gambar ini? Wat is het rare aan deze foto? Diman, kenapa tuh? Dia bawa kantong itu. Bawa En kantong? hij heeft mooiste kleren aan. Mirip modern Modern. ya. Dit gewoon ya. Klopt niet. Dit normal. Ya, dit alleen de illustratie van de ChatGPT ya, de AI. Ini hanya ilustrasi dari ChatGPT dari AI. Waktu Daud itu diburu sama mertuanya, maka berkumpullah bersama dengan dia orang-orang penjahat, penipu, kriminal yang dikejar hutang, segala orang lemah sama dia semua, orang-orang yang sudah jadi sampah masyarakat. Toen David gejaagd werd door zijn schoonouders, hij zat daar, hij verzamelde zich met slechteriken, met criminelen. Itu yang terjadi dengan kami hari ini di Den Haag. En dat gebeurde bij ons in Ketika Den kita Haag. ditinggal oleh banyak orang, rekan-rekan kita Wij zijn yang achtergelaten baik-baik, door onze partners die goed waren. maka yang sekarang yang kumpul sama kita para penjahat, kriminal, pecandu, pelacur, yang kumpul semua di jemaat kami di Den Haag. Dus de mensen die bij ons in gemeenschap zitten, zijn allemaal slechteriken, criminele mensen die drugs hebben gebruikt. Suatu hari dia, anak saya masih SMA kelas 3, Ooit, kelas 2 atau kelas 3 ya. toen mijn zoon op de middelbare school zat, 5 of 6 periodes, Dia bergabung dengan gereja yang sangat besar, hij deed mee aan een hele grote jemaatnya kerk. ada 20.000, 20.000 mensen gingen daarheen. terus dibagi dalam kelompok-kelompok, anak-anak mudanya dibagi dalam kelompok-kelompok kecil. En hun jeugd werd opgesplit in verschillende kleine groepen. Maka dia punya grup orang yang baik-baik, pinter, cerdas, pandai bicara. En hij had een groep met echt goede mensen, slimme mensen, die goed kunnen praten. Dia punya teman, sahabat dia, grupnya yang loyo-loyo. Hij heeft een vriend en die vriend heeft een groepje van mensen die niet zo goed waren. Loyo. Swak. Ze zijn zwak. Swak. Dus minder, maar niet minder in geld, maar minder in attitude ya, minder karakter. Kekurangan uang tapi kekurangan karakter. Nah, terus temannya komplain, oh kenapa masa grup aku jelek-jelek semua, grup kamu bagus-bagus. En die vriend van hem klaagde. Hoezo heb ik zo'n slechte groep en jij zo'n goede? Karena dia setia kawan, maka dia bagi oke deh, yang ini sebagian yang bagus-bagus ikut kamu, dan sebagian ikut saya. Omdat hij een goede vriend is, zei hij, oh ja, weet je wat, ik geef wat mensen aan jou en jij geeft wat mensen aan mij. Karena dikasih lampu hijau, maka temennya ambil semua yang terbagus. En daardoor ging die vriend van hem dus al die goede mensen pakken. Yang swak-swak tinggal sama dia dan dia. Dus hun groepen werden gewisseld. Dia tidak tahu apa yang sedang terjadi. Hij wist niet wat er aan de hand was. Ya, ini de intrik van de kerk toh. De kerk ook dah. Gereja kan suka bikin begitu toh. Dat is toch iets wat de kerk altijd doet? Lalu tinggal yang swak-swak itu sama dia. Dus dan heb je alleen die zwakke mensen. Setelah pertemuan selesai dia baru sadar temanku swak semua. En na de vergadering besefte hij, oh wacht, ik heb alleen maar zwakke mensen nu mee. Bahkan yang sama dia saja, yang sudah ada sama dia asalnya pun itu memang benar-benar swak secara karakter dan secara uang juga. Anak-anak nelayan, anak-anak preman. En zelfs de mensen die sowieso al bij hem hebben gezeten, ze zijn ook zwak qua karakter, maar ook qua geld. Ze waren kinderen van criminelen en van vissers. Barulah dia sadar kalau dia dikerjain sama temennya. En toen besefte hij, oh
mijn vriend heeft dit veroorzaakt. Dia pulang dia marah sampai menangis, marahnya sampai nangis. Hij kwam thuis, hij werd Ja, zo ja. boos dat hij bijna moest huilen. Saya tahu rasanya karena saya pernah digituin. Hij is heel geïrriteerd en ik snap ook dat gevoel, want ik heb dat ook ervaard. Tapi dia datang kepada orang yang tepat. Maar hij kwam tot een goede persoon. Ya, orang yang tepat ini pernah ngalamin begitu. Deze persoon heeft namelijk dit ook ervaard. Saya tanya, orang swak itu kayak apa? En toen vroeg ik, hoe bedoel je zwak? Nggak punya uang, Oh, ze hebben geen geld. anak nelayan, anak preman, Kinderen van vissers, van orang criminelen, nggak berguna. van gangsters. Orang yang kamu bilang orang hebat yang kayak apa? Wat is een geweldig persoon in jouw hoofd? Itu anak orang kaya itu sana, itu anaknya bos ini, itu anak juara kelas, itu anak begitu, itu sana semua. Die kinderen die, van rijke mensen, die kinderen die de hoogste scoren in hun klas. Ya, terus saya bilang, bagus, bagus, En ik zei, juist goed. bagus gimana papa? Hoe bedoel je juist goed? Bagus. Dat is goed. Orang-orang ini anak rumahan. Deze mensen zijn, zijn thuismensen. Kalau kamu mau ajak dia malam-malam jam 10, yuk kita bagi-bagi nasi kucing, nasi-nasi di jalanan. Je kan ze vragen, als je ze vraagt, hey, laten we 's avonds even eten. Ini anak baru masih kecil, 16, 17, 18 tahun. Eten uitdelen. Deze kinderen zijn maar 17 jaar oud. Kalau ini anak orang kaya, anak orang baik-baik, dia pasti bilang, aku tanya mama dulu ya. Als deze kinderen als deze kinderen van rijke mensen waren, dan zeiden ze, wacht, ik moet mijn ouders even vragen. Tapi kalau anak preman, anak nelayan, anak yatim piatu, anak nggak jelas, Maar weeskinderen, kinderen van criminelen, van gangsters, van vissers. yuk kita malam-malam bagi-bagi makanan, bagi-bagi penginjilan buat traktat di jalan. Ja, weet je wat? Laten we dat doen, ja. Apa yang dilakukan oleh anak-anak ini? Wat doen deze kinderen? Yo, berangkat Wesley, come Ja, on. Wesley, laten we gaan. Mereka nggak ada bapaknya, nggak ada ibunya, nggak ada yang bilang nggak boleh. Ze hebben geen vader of moeder die nee zegt. Ya, singkat cerita, grupnya temennya dia nggak bertambah karena kalau pergi-pergi ke restoran, obsel pertemuannya di restoran, sementara teman-teman dia perginya ke jalan-jalan, diajak semua orang-orang itu makin banyak pakai gerombolan orang nggak jelas juga tuh. Kortom, het groepje van zijn Ja. vriend groeide niet, want ze gingen alleen naar een restaurant om even te vergaderen. Zijn groep werd telkens meer omdat ze op straat waren. Gingen ze mensen meenemen. Itulah gerombolan Gua Adulam. En dat is het gemeenschap van de grot van Ya, Adulam. apa yang terjadi dengan orang-orang ini, saudara? Wat gebeurde er toen met Orang deze bermasalah mensen? semua, orang swak semua. Mensen die heel zwak zijn van karakter, die veel problemen hebben. Wih, mereka menjadi penasehat, konselor, jadi panglima perang. Mereka orang-orang hebat. Ze zijn grote mensen geworden. Mengapa? Waarom? Karena dia bersama Daud. Omdat ze met David waren. Kenapa bersama Daud jadi baik? Dus, Ya, waarom mooi ya. waarom word je een groot persoon als je met David omgaat? Orang yang dibuang oleh dunia, Mensen die weggegooid worden Ja, van de datang wereld, kepada door de Tuhan. wereld. En ze komen tot God. Tuhan akan berkati. Pam, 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 pam. Itu God zal ze zegenen, één voor één. orang yang swak, orang yang homeless itu di Den Haag, orang yang nggak jelas, lacur, madat, candu itu ya. De zwakke mensen, de verslaafden en wat dan ook. Tiba-tiba mereka tetap jadi biang kerok. Dus ze zijn nog steeds die mens. Ze blijven Karena nog steeds dezelfde butuh persoon. waktu. Want ze hebben tijd nodig. Jadi jangan berpikir ini langsung dalam satu malam langsung jadi begini, nggak ada ceritanya. Dus je moet niet verwachten dat ze overnacht gaan veranderen. Kita mengalami dikhianati, kita mengalami waduh ya sampai kita ya jengkel sekali. Wij ervaren verrading en andere dingen. Het doet ons natuurlijk zeer. Tapi inilah komunitas Gua Adulam. Kita berdoa, kita doakan mereka, dan mereka akhirnya bawa jiwa banyak sekali kepada Tuhan. Maar dit is het gemeenschap. Ya. Dus wij bidden voor ze. Di Dena kami baru setahun lebih. Sekarang komunitas kami sudah 50, kemarin kita bikin acara 100 orang. Dus onze gemeenschap in Den Haag is maar een jaar, iets meer dan een jaar oud. En gisteren hadden we een groot evenement, hadden we 500 mensen. Inilah komunitas Gua Adulam.
Dan hadden we 100 mensen. Ya kemarin kita bikin acara 100 orang lah yang datang ya. 100 mensen kwamen ongeveer. Dan setiap Sabtu yang 40 sampai 60 orang. Banyak ya? Kita masih baru setahun loh. Dus het is maar pas een jaar, hè? Het is heel veel. Ya. Penuh dengan orang-orang swak. En de zaal was vol met zwakke mensen. Tapi kita doakan terus. Maar wij bidden telkens voor ze. Sangat menarik sekali dengan orang-orang ini. Het is heel erg interessant. Kalau kita mulai memberitakan Injil kepada mereka, Dus we beginnen met de evangelie verspreiden. ada yang namanya Peter. Dus Peter. Ya, Peter ini keras sekali. Dia bekas tentara, Peter was een ex-soldaat. tinggi besar, Hij is zeker, besar badannya. hij is groot. Nanti tanggal 21 dia datang. 21ste zal hij komen. Peter ini sekarang jadi diaken di kami. Hij is onze diaken. Ya, 2 tahun kita baptis dia jadi diaken. 2 jaar geleden hebben we hem gedoopt en nu is hij onze Mungkin suatu diaken. hari akan menjadi pendeta. En misschien wordt hij op een Ja. dag ook een pastoor. Peter orangnya keras sekali. Suatu ketika saya ngomong yang dia tidak suka. Een keer heb ik iets gezegd die hij niet leuk vond. Saya duduk, lalu dia tiba-tiba, I kill you, dia mau pukul saya. En ik zat daar en toen werd hij boos en hij zei ik ga je vermoorden. En hij wilde iets Lalu pakken. saya duduk aja, duduk gawat ini. En ik zat daar en ik dacht, oh, dit is... Lalu saya ya dari pintu dia keluar terus saya, I kill you Paul, I do not like you, finish. En hij Saya klaar. kwam door de deur en hij zei, ik ben er klaar mee. Belanda, tinggi besar ya. Ik ben klaar met je. Dia bilang begitu. You, me, stop, and. Terus dia datang dia mau pukul saya En kan. hij wilde mij slaan. Saya duduk sambil kerjain sesuatu. Kamu pukul saya, kamu bunuh saya, kamu nggak punya teman. Ik was aan iets aan het werken. En toen zei ik tegen hem, Karena teman dia cuma saya. als je mij vermoordt, als je mij slaat, dan heb je geen vrienden meer. Dia nggak punya teman. Dia pergi ke gereja mana diusir. Want hij wordt weggejaagd bij elke kerk. Ada 2 gereja sudah blacklist dia nggak boleh masuk. Kalau dia masuk lapor polisi. Er zijn al 2 kerken die hem hebben geblacklist. Dus als hij binnenkomt, dan gaan ze gelijk de politie bellen. 3 bulan yang lalu saya kasih dia sertifikat vrijwilliger. 3 maanden geleden gaf ik hem een certificaat. Siapa yang pernah Vrijwilliger. menghargai dia kasih sertifikat vrijwilliger? Terima kasih, kamu sangat berjasa untuk komunitas kami. Wie heeft hem zo erg gewaardeerd dat ze hem een certificaat heeft gegeven om te zeggen dankjewel dat jij een zegening bent geworden voor onze gemeenschap. Bahkan pemerintah Belanda pun sudah tidak menghargai dia lagi. Zelfs de gemeente van Den Haag waardeert hem niet meer. Gereja saja sudah tutup pintu, 2 gereja tutup pintu buat dia. 2 kerken hebben hun deuren al gesloten voor hem. Istrinya dia saja sudah tendang dia keluar. Zijn vrouw heeft hem zelfs al weggejaagd. Tapi hari itu kita kasih sertifikat. Terima kasih, kamu sangat berharga dan berjasa buat komunitas kami. Maar die dag hebben we hem een certificaat gegeven te zeggen dankjewel dat je zoveel voor ons hebt Bersama gedaan. dengan beberapa orang 5 sertifikat, dia sambil nangis. En terwijl we ook certificaten Ini aan besar. anderen gaf, hij was ook aan het huilen. Ya, ini orang keras sekali. Saya bilang kena nih, saya bilang. Deze man is echt een harde man, Roh Kudus jamah dia. maar hij werd geraakt door de Suatu Heilige hari, Geest. ya, saya tanya sama dia, Peter, kalau kamu mati, kamu punya asuransi kematian nggak? En toen vroeg ik aan hem, Peter, als je doodgaat, heb jij een verzekering? Buang saja saya di laut. En toen zei gooi mij maar in de zee. Nggak bisa begitu, kamu ada sama saya buang ke laut, saya dimarahi orang nanti. Nee, dat kan je helemaal niet zeggen. Als jij doodgaat, ik moet voor je zorgen. Ik kan jou toch niet in de zee Kamu punya gooien? asuransi kematian nggak? Heb jij een verzekering? Ternyata dia sudah punya. En kijk, waar heeft dat al? Aku mau rawat kamu, Peter. En toen zei ik wil voor je zorgen. Terus, kamu punya rumah nggak? Heb jij een huis? Ya kan, saya mau sewain rumah. Ik wil een huis huren. Ya, akhirnya mungkin singkat cerita, dengan berbagai macam konflik, akhirnya tinggal di pastori. Kortom, met veel conflicten er doorheen, hij woont nu bij de pastorie. Waktu itu dia nangis. En toen huilde hij.
Tidak ada orang pernah perhatian mau kasih rumah sama dia, pemerintah Belanda aja masa bodoh. Niemand heeft Saking ooit, jengkelnya sama dia, bukan karena pemerintah Belanda tidak baik, tapi jengkel sama Peter. niemand heeft ooit zo erg voor mij gezorgd als ze mij een huis willen geven. Zelfs de gemeente van Nederland heeft hem, ja, negeert hem. Niet omdat ze een slechte regering zijn, maar omdat ze zo geïrriteerd waren door hem. Akhirnya tinggalnya Peter di pastori. Dus hij woont nu bij de pastorie. Di pastori dia biang kerok benar-benar bikin masalah besar. Hij maakt echt grote problemen. Dia mau berkelahi dengan Marcel, dia mau berkelahi dengan Ade, semua diributin sama dia. Hij wilde met iedereen gaan vechten en hij wilde ruzie beginnen met iedereen. Tapi luar biasa ya buat mereka, saya sangat respect. Maar echt buitengewoon en ik heb heel veel respect voor hen. Tiap hari mereka bikinkan sarapan buat Peter. Zij maken elke dag ontbijt voor hem. Siapa yang mau lakukan itu seumur hidup Peter? Wie wil dat voor hem, voor Peter doen? Ibunya kan? Zijn hele leven. Is het zijn moeder? Ibunya saja nggak tahan sama dia. Zijn moeder was zelfs geïrriteerd. Peter. Ga uit mijn huis. Akhirnya Peter takluk sama mereka. Baik sekali. En nu is Peter heel erg aardig tegen ze. Tiap hari entah dari mana dia bawain makanan buat anak-anak di pastori. Elke dag brengt hij eten. Ik weet niet waar dat vandaan komt voor ze. Makanan entah nyuri, entah apa kita nggak Misschien heeft hij het gestolen, dat weten we niet. Tapi dia bawa makanan enak-enak. Maar hij brengt eten voor ze. Terus kita Lekkere eten. ada luarsa kali ya, ada expired. Misschien is het al buiten datum. Baru. Het is nieuw. Oh, ini pasti dia nyuri. Oh, dan heeft hij waarschijnlijk gestolen. Dat is Peter. Dat is Peter. Dan benar-benar suatu hari saya tahu dia nyuri. En op een dag wist ik duidelijk dat hij het heeft gestolen. Lalu saya datang sama yang punya. Tadi kamu ada hilang, aku bayar ya. En ik zei toen tegen de eigenaar, hey, er werd net iets van je gestolen, ik zal het betalen. Ya, dia masih mencuri Hij heeft het nog steeds, hij steelt nog steeds. waktu itu, tetapi yang saya catat adalah hati dia. Maar toen wat ik genoteerd had, was zijn hart. Ya, hati dia untuk mau dia tidak mau minta, nggak mau dia. Hij wil niet erom vragen. Kamu sudah baik sama saya. Je bent al goed geweest Saya tegen juga mij. ingin menabur untuk komunitas. Ik wil ook iets zaaien voor het gemeenschap. Ini orang homeless loh. Het is een dakloze Walaupun man. memang caranya mencuri ya. Ook al is zijn manier om te stelen. Ya, tetapi maksudnya aku ingin menabur. Bahkan dia bawain sepeda, dia bawain apa buat anak-anak di pastori, dia bawain sepeda, dia bawain apa lagi saya? Roti, sop, Hij brengt fietsen, ya, brood, soep voor pakaian, de kinderen in de pastorie. ya, pakaian Kleding dalam, zelfs. dalam baru-baru. Nieuwe onderbroeken. Ya, saya pikir mencuri juga. Ik pakaian dacht, oh, dalam hij yang heeft het baru ya. gestolen, hè? Ternyata dia ambil dari Leger des Heils. Maar hij heeft het gepakt van Leger des Heils. Aduh, Peter. Haleluya. Tapi itulah pertumbuhan. Maar dat is groei. Dan dia terus bertumbuh. Tadinya dia pemarah. En hij blijft groeien. Sekarang dia makin baik. Eerst was hij iemand die heel snel boos werd. En nu Suatu is hari hij saya een bilang, lieve man. Peter, malam ini kamu di rumah saya. En ik 1 zei, minggu. een keer tegen hem, Peter, je komt vanavond bij mij thuis voor een weekje. Menangis lagi dia. Hij moest weer huilen. Apa kita ngomong pasti dia menangis. Wat wij ook zeggen, hij moet huilen. Ini orang keras sekali. Hatinya dilembutkan. Het is Ja? iemand die zo hard is, Sudah zijn putus hart werd zaman verzacht. hidupnya dia. Dan hari itu saya tahu suatu hari dia akan menjadi hamba Tuhan. Saya tidak mungkin menangkan orang-orang Belanda, pejabat-pejabat itu. Saya orang Asia. En ik weet zeker dat op een dag dan wordt hij een bediener van God. Dus ik weet dat ik in mijn eentje, en als ja niet die grote Nederlandse mensen. Tapi orang seperti Peter, seperti Api, seperti Overhalen. Esther, seperti Benjamin bisa mungkin. Maar mensen zoals Benjamin, Peter en Esther, Ja. misschien kan het wel. Karena saya orang asing. Ik Tetap saya ben, orang asing, saya pendatang. ik ben nog steeds een vreemdeling, een iemand van het buitenland. Inilah dua adulam. Dit is Ja. het grot van Adilam. Kita proses. Inilah from zero to hero. Wij maken ze van 0 tot een held. Yang penting ya ada transformasi dalam hidupmu. Het belangrijke is dat er een totale transformatie is in je leven. Bacain.
2 In 2 Corinthians. Corinthiërs 5 vers 17. Als iemand bij Christus hoort, is hij een nieuwe schepping. Het oude is voorbij, het nieuwe is gekomen. New schepping. Ciptaan baru ya. Yang penting waktu di gua adulam, jangan berhenti begitu ya, aku mau peserta. Wat belangrijk is als je in het grot van Adulam zit, dan moet je niet niks doen. Oh, ik ben maar een deelnemer, kijk maar. Akhirnya dia kerja sendirian. Dus werkt zij Aku mah dan cuma alleen. peserta. Ik ben toch, ik kijk toch maar. Kita semua adalah ciptaan baru. Wij zijn allemaal een nieuwe schepping geworden. Ya. Wah, saya sudah tua. Oh, maar ik ben al oud. Saya Ik sakit. ben ziek. Saya Ik miskin. ben arm. Nee. Kamu adalah ciptaan baru. Je bent een nieuwe schepping geworden, hè? Jij bent een nieuwe schepping. Ja. Zeg maar, nieuwe schepping. Louder. New schepping. Ya, haleluya. Yang kedua, God kiest het soort om het sterker te beschouwen. Tuhan pilih bukan orang hebat. Ya. Amin. Tuhan tidak pilih orang hebat untuk melakukan pekerjaannya. God kiest niet de beste Ja. mensen om zijn werk te doen. Dia tidak pakai orang yang tinggi besar, pintar, IQ 140 atau dia orang kaya. Nein, dia tidak pakai itu. Hij gebruikt niet de mensen die heel lang heel slim zijn. Dia pakai orang-orang swak, Hij gebruikt mensen die zwak tapi zijn, datang pada Tuhan. die tot God komen. Kalau orang Cina bilang, Cu Yesu ini oe. Zoals dit zeggen ze. Tuhan ini saya, God, dit ben pakailah ik. aku yang swak ini. Wij zeggen dan, God, dit ben ik. Gebruik mij zoals Dat ik is ben. ayatnya. In 1 Corinthiërs 1 vers 27. Wat zwak is voor de wereld, heeft God uitgekozen om daarmee te sterken, mensen belachelijk te maken. Jangan takut. Wees Kamu niet bang. swak, kamu lemah, kamu sakit, kamu apapun kekuranganmu, datang sama Tuhan. Tuhan, aku mau memenangkan Belanda kembali buat Tuhan Yesus. Wees niet bang, voor al je eigenschappen, je zwakke eigenschappen. Zeg, God, gebruik mij om Nederland weer te overwinnen voor jou. Amin. Amin ya. Lihat sekeliling kita. Om ons Jangan sampai Belanda diambil sama orang-orang asing. Ja? Wij hebben de cultuur van de Nederland. Wat is de cultuur van Nederland? Apa culture Nederland? Budaya Belanda itu apa? Iya, dat is mijn. Ja. Wat is de cultuur van Nederland? Kristen. Ja? Kristen. Ja? Bijna 2000 jaar. 2000 tahun. Hampir 2000 tahun kamu adalah orang Kristen dengan kultur Kristen. 2000 jaar lang ben jij een christen met de cultuur van christendom. Itulah kultur Belanda, Kristen. Dus de cultuur van Nederland. Iya kan? Christendom. Amin. Huh? Ja, de Christus is katholisch Kristen toch? Ja. Wat betekent Kristen? Follower of Jesus. Van Jezus. Ja, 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 follower of Yeshua. ja, amin. Ja, hij is een Christen. Katholiek, Advent, dat is Christen. Pinkster, Ja. Reform, dat is Christen. Protestanten, ja. Van onwaardig naar waardevol. Bahasa Indonesia. Apa tuh? Iya. Tidak berharga jadi berharga. Jadi orang yang tidak berguna, yang swak, kamu jadi orang yang luar biasa ya. Amen. Itu dia. Anak yang hilang udah makan ampas tadi kan. De verloren zoon die al zeg maar varkens eten eet, Tapi ditunggu sama bapaknya, maar zijn vader wacht op hem. dipeluk sama bapaknya Hij wordt geknuffeld door zijn vader karena dia berharga. en dat hij waardevol is. Kita semua berharga.
Wij zijn allemaal waardig. Yang penting kamu mau langkahkan kaki datang sama Bapa di sorga, ya Wat toh? belangrijk is dat jij een stapje naar God, naar de Vader wilt nemen. Kalau cerita anak yang hilang, dia kan makan ampas babi itu, lalu dia teringat rumah bapaknya. Kira-kira apa yang membuat dia nggak bisa pulang? Het verhaal van de verloren zoon. Hij heeft ervoor gekozen om varkensvoer te eten. Maar wat laat hij denken dat hij niet naar huis Apa yang bikin dia nggak bisa pulang? Schuldgevoel. Schuldgevoel. Iya, Rasa bersalah. iya. Lebih tepatnya apa? Malu, Schaamte. gengsi, ya, Schaamte. arogan. Arrogantie. Aku malu. Tapi apa dia bilang? Baca deh. In Lucas 5 vers 32 zei hij toch: Ik ben niet gekomen om mensen die leven naar Gods wil mijn vrienden te maken, maar om mensen die ongehoorzaam zijn aan God. Ya, luar biasa ya Tuhan Yesus kita. Nggak usah malu. Kita memang orang berdosa. Dia adalah Tuhan yang maha pengasih dan penyayang. Je hoeft je niet te Satan, schamen. Wij zijn gengsi. zondenaars. Kom gewoon naar God. Hij accepteert ons. Tuhan ajari kita untuk menjadi apa, saudara? De Heer leerde ons om Mendengar, te Ja. luisteren. untuk selalu dengar firman Tuhan. Om altijd het woord van God te luisteren. Setelah kita mendengar firman Tuhan, apa saudara harus lakukan? Nadat we het woord van God hebben geluisterd, dan moeten wij het ook doen. Siapapun Anda, lemah, sakit, miskin, kurang, Wie je ook bent, apalagi zwak, saya lihat di arm. sini kalian semua sehat, semua baik, semua. En, Tuhan bisa pakai kita semua ya untuk menangkan Belanda. en nu zelfs met dat jullie allemaal heel gezond zijn, dan kunnen wij het toch in praktijk brengen. Het woord van God. Amin. Setuju? Amen. Zijn we het eens? Amin. Amen. Kita lakukan. Gaan wij Let's het do doen? it. Laten wij het doen. Ya. Ialah rema dari Tuhan Yesus membuka pikiran kita, pulihkan kita, dan membuat kita semakin mengenal Tuhan Yesus. Laat de rema vanuit Jezus onze gedachten openen en onze levens herstellen. Amin. Puji silakan. Oh, haleluya. Terima kasih untuk Bapak Paul Bedankt, untuk firman Tuhannya. bedankt Pastor Paul voor zijn woord. Saya senang hari ini kita bisa berkumpul di sini. Kita bisa mengenal satu dengan yang lain. And mungkin untuk yang pertama kali datang di sini mungkin kok ibadahnya lain ya. Ik ben heel gelukkig dat we bij elkaar kunnen komen, dat we elkaar kunnen leren kennen. Misschien denken jullie die hier voor het eerste keer zijn van, oh, dat is wel een andere type dienst. Ja, dat klopt. We zijn nieuw gemeenschap. Wij willen zeg maar nu samenwerken met Hagios International. Betul, kita memang komunitas baru, kita mau bekerja dengan Hagios Internasional. Dan kita bekerja sama dengan semuanya. En wij willen werken met iedereen. Ja. Tanggal 21 Juni is een grand opening. 21 juni hebben we een grand opening. Dus neem zoveel mogelijk vrienden, familie, bekenden, onbekenden. Jadi undang semua orang, keluarga, teman-teman yang tidak kenal. Ja, iedereen is van harte welkom. Semua orang diterima. Ja, bukannya begitu kok? Ya. Terus ini apa? Kita Makan enak. ada kolektor? Iya, iya, iya. Ya. Ya, nyanyi satu. We gaan nog een liedje zingen. We gaan onze dank overgeven aan de Heer. Suka-suka hubungan aja. Suka-suka hubungan ya. Ik was vergeten om een correct zakje mee te nemen.
Dus deze keer een mandje. Ya, kita nyanyi lagi ya. Ja. We kan zingen. Suka-sukamu Tuhan. daarna gaan wij gezamenlijk eten. Tuhan Yesus yang ada di surga, terima kasih Tuhan.
untuk berkat-Mu yang melimpah di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan untuk kebaktian kecil ini. Tuhan, Engkau berkati semua orang yang sudah hadir di tempat ini Tuhan. Aku juga berterima kasih untuk kasih setiamu selama 7 hari terakhir, di mana kami diberi kesehatan yang semaksimal mungkin. Berkat-Mu begitu melimpah di dalam kehidupan kami. Tuhan, sebentar lagi kami akan berpisah satu dengan yang lainnya. Engkau akan merangkul kami dan kita juga akan menikmati makanan ini Tuhan. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah memasak. Engkau memberkati juga yang belum bisa memberi. Tuhan, ampunilah segala dosa dan kesalahan kami. Di dalam nama Tuhanku Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Yuk kita angkat tangan kita, terima berkat Tuhan Yesus. Dus onze zegeningen ontvangen vanuit de hemel. Ya mereka Adonai, baik mereka, Tuhan Yesus memberkati engkau dan melindungi engkau. God zegent je en beschermt je. Hai Adonai, dan mereka, Tuhan Yesus menyinarimu dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia-Nya. God schijnt je met zijn gezicht en geeft je zijn barmhartigheid en genade. Isa Adonai, dan mereka bisa berikan shalom, Tuhan Yesus menyatakan wajahnya padamu dan memberi engkau damai sejahtera. God laat zijn gezicht zien aan je en geeft je vrede. Semua sama-sama katakan Amin. Amin. Over 2 weken is weer fellowship. Dus noteren alsjeblieft. 1 juli. I know it is so